Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul 'allam. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa habibuhul akram. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wansyur wahfaz wa ayyid nahdatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'du, tabarrukan bil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadathum imanan wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, "As-siyamu junnah wa hisnun hasinun minan nar." Sadaqallah wa sadaqa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Yang kita muliakan, kita hormati sanak tiang Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Haji Muhyiddin As-Saulati, saq terkenal Tuan Guru Pansek Sanggeng. Para asatiz, tokoh agama, tokoh masyarakat, para huffaz, para munajin, munajat, jamaah kaum muslimin muslimat, shaimin shaimat yang berbahagia. Bersyukur tiang pelungguh sami, teican sehat, teican sempat. Di jelo mangkin tiang pelungguh sami sudah memasuki setengah dari bulan suci Ramadan. Kita berada pada tanggal 14, tanggal 14 bulan Ramadan. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, terutama saat ini hujan sedang turun. Doa kita lantunkan, selawat kita baca, baos Al-Maghfurlah Maulana Syekh, apabila kenyeken tiang pelungguh sami bedoe, ujan turun, langit kenyeke bebuka. Doen pelungguh dikabul oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beberapa sebab. Pertama, Ramadan memang bulan istijabud du'a, ijabatud du'a, ditambah lagi dengan hujan, ditambah lagi dengan pelungguh sedang berpuasa, semua ini akan memotivasi kita dan meyakinkan kita, mudah-mudahan doa kita dikabul oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan gerak-gerik kita dibayar besar oleh Allah dan diampuni semua kekurangan kita. Amin ya rabbal alamin. Selawat dan salam tengiring aturang tipaq junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan syafaat beliau menyertai kita semua. Amin ya rabbal alamin. Hadirin sami jamaah yang tiang hormati, Ramadan memiliki nama lebih dari 10. Masing-masing nama menggambarkan kemuliaan bulan suci Ramadan. Pertama, Ramadan diberi gelar Syahrus Siyam. Ye tetengiring tarik puase. Mempuasakan seluruh anggota badan kita. Mulai memuasakan hati kita, puasa perut kita, tidak makan, tidak minum. Tepuaseang penyermin, penyerioq, pendenger, pemireng, pebaos, penciuman, kaki, tangan, semua kita puasakan syahrus saum. Yang berarti kita menahan seluruh anggota badan kita dari hal-hal yang akan menciderai kehebatan bulan suci Ramadan. Yang kedua, Ramadan diberi gelar Syahrul Qiyam. Ie taoq tiang pelungguh sami idupang Ramadan dengan berbagai macam ibadah. Ibadah rohani, ibadah jasmani, ibadah mali. Ie taoq tiang pelungguh sami manfaatang ragen tiang pelungguh sami menghidupkan Ramadan, baik di malam hari maupun siang hari. "Man qama Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi." Sai-sai idupang bulan suci Ramadan, saq aran bulan suci Ramadan ndeq engke malem doang, kejelo. Kejelo teidupang siq pengajian, teidupang isiq silaturahmi, teidupang isiq bacaan-bacaan doa, semuanya ini namanya syahrul qiyam. Ramadan penuh dengan nilai-nilai ibadah. Ie mawinan segale gerak-gerik tiang pelungguh sami, baik denyutan hati jantung kita, gerakan kedipan mata, kaki tangan kita bergerak di bulan Ramadan untuk menuju hal-hal yang baik, itu semuanya termasuk qiyamu Ramadan. Kalau kita lakukan secara mengharap ridha Allah, maka harapan kita akan diampun segala dosa-dosa masa lalu. Itu syahrul qiyam. Yang ketiga, kita kenal Ramadan dengan istilah syahrur rahmah, di mana Allah membuka peluang pintu kasih sayangnya selebar-lebarnya kepada hambanya yang ingin dikasihi, yang ingin mendekat kepadanya, sehingga kita setiap hari, setiap malam dipanggil oleh Allah, "Wahai orang yang ingin mencari kebaikan, bersegeralah mohon kebaikan. Wahai orang yang menginginkan ampunan, segeralah dekat kepada Allah untuk mohon ampun." Allah Maha Kasih dan Maha Sayang. Ar-Rahmanir Rahim. Allah Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Allah tidak memilih siapa yang dikasihinya. Tidak melihat orang kaya, orang miskin, orang berilmu, orang tidak berilmu. Siapa yang hatinya ikhlas mendekatkan dirinya kepada beliau, beliaulah yang akan mendapatkan rahmah, kasih sayang. Nenten araq leq dunie niki binatang mate kelapahan. Ndaraq cerite teres mate kelapahan. Saq girang mate kelapahan manusie. Kembeq? Karena dia tidak mau mendekat kepada Allah sesuai dengan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita kenal anjing basong, ndaraq ceriten basong mate kelapahan. Karena tidak seluruh sifat basong niki lengi. Ada 10 sifat anjing yang hebat. Cuma mun tesebut basong, biase saq lengi doang penggitah. Nah, anjing niki tawakalnya luar biasa. Mbe-mbe yaq ndeq kene lumbar amun basong jaq, mbe-mbe yaq laiq. Mbe-mbe lenaq lalo lampaq berkilo-kilo. Ndeq nuah doang repotang kaputan yaq jauq lalo bekelampan. Nah, munah lampaq leman bale, mbe toq ente dait siq melihat nginem, ie toq mpete aiq. Mbe toq ente dait siq lapah, ie toq mpete rezeki. Muq tiang pelungguh jaq saq jemaq mangkin oleq terepotang. Saq yaq tejari belanje lebaran oleq mangkin wah saq susahang. Ape siq taq beli kelambi lebaran? Ape siq taq beliang anak jari? Nah, ie ampoqne tidak seluruh sifat binatang saq teparan lengi selapuqne lengi. Ya. Tetapi lebih menonjol lamun tesebut saq aran benae empat niki lebih menonjol kenegatifan daripada kebaikan. Kedue basong niki ye dengan saq empoq-empoq, saq bersih-bersih, saq anget-anget. Lamun araq terpal tepoloq leq bawaq musim ujan, poq naraq karpet, poq naraq kursi, busa atau sopa, mbe kire-kire tenaq tindoq basong niki? Saq paling bawaq leq terpal atau leq kursi leq naq taek? No, saq paling anget simpe, saq paling hebat empoq. Nah. Meno endah saq lain-lain. Banyak kehebatan-kehebatan yang Allah berikan kepada semua makhluknya, yang pun Allah Subhanahu wa Ta'ala bersifat Rahman dan bersifat Rahim. Nenten araq pilih kasih Allah terhadap hambanya. Nah, ye, jari saq kedue, Syahrur Rahmah. Ramadan diberi gelar Syahrur Rahmah, menandakan kehebatan bulan suci Ramadan. Yang ketiga disebut Syahrul Itqi. Allah Subhanahu wa Ta'ala banyak memberikan pemerdekaan-pemerdekaan, pembebasan-pembebasan tipaq panjak. Saq mule yaq tecatet jari catetan isi nerake, tebeng ampunan Allah Subhanahu wa, tebebasang leman catetan api nerake. Yaq mpoq dengan-dengan saq leq kubur kenyeken senang makin. Nah, mulai tari Quran mulai nangis. Kembeq ampe naq nangis, banyak hal yang akan dia ditinggalkan. Saq mule tesiksaq malik niaq tame leq penjare. Saq mauq bilang malem belabur pahala, belabur makanan untuk orang dikubur, kembali lagi beciq pengelek aiq maraq entan saq di luar bulan suci Ramadan. Semua makhluk nangis tatkala Ramadan mau berakhir. Karena itu mari kita manfaatkan Ramadan ini, kita banyak-banyak memohon ampun. Kan di dalam kitab Syekh Hasan Muhammad Al-Masyad, dipetik hadis Nabi kita, dianjurkan kita pertama perkuat iman dengan membaca dua kalimat syahadat. Yang kedua, tenunas ampun jok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan istighfar. Saq ketelu, tanjurang tenunas adeq tetame surge. Keempat, tenunas adeq jauqang leman api nerake. Asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, as'alukal jannah, wa a'udzubika minan nar. Saq empat niki tanjurang, dan itulah yang dilestarikan oleh Almaghfurlah Bapak Maulana Syekh dulu, sambil tengantos tibanya waktu berbuka puasa, ye tetenaq tebace siq Bapak Maulana Syekh. Inti-inti doang. Tenunas adeqn tetep Islam te kuat iman, jaddidu imanakum biqauli la ilaha illallah. Tetep perkuat sembaru iman pelungguh sami dengan banyak membaca dua kalimat syahadat. Ndaraq te ndeq apal silaq. Sembahyang doang pire kali te baca syahadat? Sembahyang wajib. Siwaq kali te sembaru iman leq sembahyang wajib. Teromboq siq terawih 12 kali salam, 12 kali te baca syahadat. Teromboq siq sembahyang sunat, pire kali te salam, ye wah lueq te sembaru iman. Maka solat ini sesungguhnya melatih kita jaga iman, jaga Islam. Sang dimin te nyare araq pebaos te saq salaq-salaq, dimin te tengi leman nyare, uduq sembahyang subuh, sembaru iman siq dua kalimat syahadat. Selesai subuh bergeliaran kita, araq saq jok bangket, lumbar peken, lumbar kebon, lumbar kantor, lumbar rurung, macem aktivitas tiang pelungguh. Inna sa'yakum lasyatta, manik Allah. Masing-masing tiang pelungguh sami punya kesibukan-kesibukan saq berbeda-beda. Muq sang naraq sisip pematur, pemantuk, pemargin teleq langan, muq salaq kedantuk naen tenyenyumpaq. Amun laeq-laeq dengan kedantuk nyenyumpaq. Ndeqn sebut tolang amaq, tolang inaq sin sebut. Laeq-laeq. Alhamdulillah, mangkin berkat banyak pengajian, kita kalau terantuk kaki, tersandung kaki, kedantuk naen, ini saq rubah mulai astaga unin. Mangkin jaq astagfirullah. Banyak jasa-jasa ulama kita meluruskan, memperbaiki akidah kita, ucapan kita, mulai jaq kedantuk astaga, astaga 17, uni makaq-makaq. Mangkin jaq alhamdulillah, astagfirullahal azim. Mun sakit laloq napi uni dengan la ilah, uni nentah la ilah. Mangkin jaq la ilaha illallah. Kita perbaharui iman kita. Maka tatkala orang sakit, andaikan dia sempat mengucapkan zikir kepada Allah di saat dia sakit, jalur itulah Allah akan mengampuni dosanya, membebaskan dia sang mule liq awal ie tecatet jari isi nerake, gare-gare ntican sakit, mu sadar, mu tobat, istighfar, nunas ampun, pindah catetan jok catetan surga. Itulah mudahnya Allah, Ramadan ini diberi gelar Syahrul Itqi, bulan pembebasan. Selanjutnya, Ramadan juga diberi gelar Syahrul Ghufran, Syahrul Maghfirah, ie taun tebukaq belabur ampunan. Sebeleq-beleq dosen panjak Deside Allah, lamun tebandingan kance pemurahnya Allah, kasih sayangnya Allah, masih kodeq dosen tiang pelungguh anden tiaq selapuq leq dunie niki gaweq dose selapuq. Mudimin tuah gaweq dose selapuq ampoq sadar, ampoq tetarik kumpul leq sopoq lapangan, nunas ampun jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selapuq tiang pelungguh sami tampun dose salaq saq lebihan siq dunie beleq dosen temasing-masing. Selapuq tejauq dose maraq beleq dunie bareng isin, selapuq tetampun, nenten yaq bekurang sedikit pun kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga mun tiang pelungguh sami sugih jaq bedoen tekepeng 100 jute, tekedu besedekah 70 jute, pire masih? Karing 30. Kurang nite. Mun Deside Allah jaq nenten araq kekurang. Semakin banyak. Yang pun teumpamang siq ulama, ibarat laut kekuasaan Deside Allah. Nikmat saq araq leq Deside Allah ibarat laut saq ndeq bedoe pelepe, ndeq bedoe tabing, ndeq bedoe pinggir. Muq terus leq laut niki pampoq tetelep jaum. Jaum atau jarum? Jaum. Demi tetelep jaum ojok laut niki, ampoq tangkat. Aiq saq ndot leq poton jaum niki, ie ibarat nikmat Allah saq tebagi selapuq dunie oleq dalem sampe luar. Sisen saq leq laut niki, ie masih tersimpan di hadapan Allah. Ie saq eraq yaq tebagi leq jelo kiamat. Wa innama tuwaffauna ujurakum yaumal qiyamah. Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannata faqad faz. Sai tejariang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala segala macam balesan saq sempurne eraq akan dibayar oleh Allah leq jelo kiamat. Sai tejauqang leman catetan api nerake, ampun tetamang jok catetan surge, ie dengan tulen-tulen beruntung idup leq atas dunia. Dia berarti dia investasikan dirinya untuk akhirat. Syahrul Ghufran. Kemudian, teparan aran Syahru Tad'ifil Hasanat. Bulan taoq-taoq lipat-lipat gandayang pahala ibadah. Apalagi dikenal ada namanya Lailatul Qadar. Semalam kita beribadah, nilainya lebih baik dari 84 tahun. Andin umur tepuase, 15 taun tepuase, berarti 15 taun tebedait siq Lailatul Qadar. Cuma saq sermin, ndeq tenyermin. Lamun bedait, ya bedait. Malamnya kita liwati. Cuma malam saq mbe taoq. Lamun menurut Imam Ghazali, lamun temulai puase jelo Ahad atau jelo Rebo, piran taun turun Lailatul Qadar, malam tanggal 29. Wah liwat ndeqman? Ah, ndeqman. Lamun Imam Syafi'i jaq pengalaman beliau pada lain-lain musim, lain-lain zaman. Pengalaman Imam Syafi'i jaq tanggal 21. Mun ndeq ne bedait tanggal 21, tanggal 23 saq bedait Imam Syafi'i laeq isiq Lailatul Qadar. Lamun Imam Ibnu Abbas jaq saq-saq, nie jaq ndaraq pilihan. Saq-saq tanggal 27 doang. Apa siq bedalil? Karena ia ahlul Quran, maka dia berdalil dengan Quran. Apa jadi dalil? Lailatul Qadri khairum min alfi syahrin. Telu kalin berulang di dalam Quran kalimat Lailatul Qadar, hurufne pitu, telu kali pitu, 20, ha, sembilan kali tiga, 27. Lailatul Qadar niki siwaq huruf, berulang telu kali. Siwaq kali pitu, 23. Nah, ye empoq Imam Ibnu Abbas jaq tanggal 23 doang. Laguq araq aran Imam Ibnul Arabi jaq pengalaman pada lain-lain endah maraq saq baruq, lain-lain musim, lain-lain masa, taoq nirup. Lamun Imam Ibnu Arabi jaq pokok malam Jumat terakhir, ndeq kenal genep atau ganjil. Saq biase, tiang pelungguh sami pulih penjelasan, teharepang liq malem-malem ganjil. Nah, karena liq dunie niki wah ganjil, wah genep. Te taoq ganjil, to Mekah taoq genep. Te taoq genep, to liq Jepang taoq ganjil. Ha, ie ampoq tanjurang mulai lekan tanggal 20, lamun bau ndaq sampai lepong sembahyang berjamaah, terawih, witir, sembahyang subuh berjamaah. Sengaq lamun temauq isiq malem niki, anden tiaq nyaring kah terawih, bareh karing taq tangi waktu sahur, ie toq turun Lailatul Qadar, wah nilai penyarin pelungguh sudah nilai ibadah full satu malam, ie langan taq kejer. 15 taun tepuase, berarti 15 kali 84. Begaq umur teteromboq malik siq di luar bulan puasa. Teromboq isiq puasa sunat, teromboq isiq ibadah. Nu aran siq aran tad'ifil hasanat. Allah memberikan Ramadan ini menjadi nikmat besar. Teparan aran syahrut tad'ifil hasanat. Yang berikutnya syahru takfiris sayyiat. Liq bulan Ramadan teparan bulan pengguguran, penghapusan dosa salah, kekeliruan. Sengaq dengan membaca istighfar, membaca Quran, membaca apa saja yang bisa kita baca, semuanya al-hasanat yuzhibnas sayyiat, manik Allah. Kebagusan ie nelangang dosa salah. Terawih, selawat, liq selak-selak saq terawih baca selawat. Liq selak-selak selawat araq Allahumma innaka afuwun karim, doa nunas ampun sehingga Ramadan. Juga Ramadan dikatakan syahrul Quran. Silaq, ndeq naraq ramean bulan saq tebaca liq dalemne Al-Quran lainan isiq bulan Ramadan. Di mana-mana ada kegiatan Ramadan menghafal, Ramadan tadarus, Ramadan nuzul. Ndeq tuah tetenaq nuzul liq bulan Sya'ban. Ndeq tuah tetenaq pengajian, ya, nuzulul Quran liq bulan Muharram. Maka Ramadan juga syahrul Quran. Quran tenuzul, Quran tebaca, Quran tehafal, Quran jadi sumber ibadah. Sementara manik Nabi, "Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu. Khairu ibadati ummati qiraatul Qur'an." Ibadah saq paling hebat, saq gaweq siq panjak, bace Qur'an. Silaq kelueq bije jarin tebace Qur'an. Mbe-mbe toq naraq dese dasan, poq naraq Qur'an dibaca di situ, ande naq mule teturunang penyakit siq Allah Taala, jok dese niki burung tepindah no jok laut, siq saq tehormatin laloq firman Deside Allah Subhanahu wa Taala. Engkah sampunanlah pelungguh menggah-menggah lamun araq batur tadarus ke loudspeaker. Jari berkah mbe samping kedengan suare loudspeaker bace Qur'an niki, ie dateng temauq rahmat, mauq pahale simaq Al-Qur'an. Memangkin jaq Menteri Agama ndeq kanggo beloudspeaker runin. Susah-susah doang. Nah, itu syahrul Qur'an. Syahru qiraatil Qur'an. Banyak dapat kita simpulkan bahwa apa-apa bentuk makhluk Deside Allah, sai-sai dengan jari panjak Deside Allah, semakin banyak namanya menandakan semakin hebat orangnya. Silaq, bije jarinte tamat SD araq gelar? Ndaraq. Tamat sanawiyah? Ndaraq. Piran toq mulai bedoe gelar? Munah mulai wisuda, tamat S1, baruq mulai araq S-ne. Lanjut S2, beromboq S-ne. Beromboq siq M mulai awal, engkahne S. Sekolah malik, beromboq ni siq D jari awalne. Sekolah malik, miaq penelitian, beromboq gelarne siq F, profesor, doktor, semuanya. Itu menunjukkan prestasi-prestasi siq wahne lakuang isiq sopoq-sopoq dengan. Ramadan juga begitu. Semakin banyak namanya, semakin hebat kandungannya. Maulana Syekh guru kita semua memiliki gelar yang luar biasa banyaknya. Mulai beliau dikatakan mutafannin. Apa arti mutafannin? Ulama saq mampu selapuq macam ilmu. All round bahasa mangkin. Ya, serba bisa. Ya, aran mutafannin. Beliau dapat gelar wafaqa qauluhu fi'lahu. Gelar Maulana Syekh Gurunte pade selapuq mauq gelar oleh ulama-ulama, Maulana Syekh Zainuddin pede suarene kance pegawean. Kan lueq dengan ceket pidato laguq ndeq gaweq. Dagang obat paling pinter pidato. Woi, obatnya nomor satu. Kalau obat saya dimakan, maka kita akan menjadi gemuk, sehat badan. Sementara ya awak maraq ruen tereng, mbin kurus, mbin lemah, dagang obat sehat. Nah, ndeq cocok pemuniq kance pegawean. Ya, mpok Maulana Syekh Hasan Al-Basri mengatakan dalam sebuah fatwa beliau, "Man qala qaulan hasanan wa amila bihi sayyi'an, fala ta'khudhu minhu ilman." Apa artinya? Sai-sai solah, ongkatne nyurah. Surahne solah, pegaweanne lenge. Tenaqne dengan patuh laguq ie pecah dengan. Tenaqne dengan saling kasih sayang laguq ie berangkatang dengan lalo perang. Cocok ucapan kance pemuniq, bareng pegawean? Ndeq. Sai-sai solah surah, wa amila bihi sayyi'an, laguq lenge pegawean. Fala ta'khudhu minhu ilman. Ndaq piaq jari guru, manik ulama. Kemben, lamun tengaji leq saq menuq milun tite. Marung base timuq sekediq, alus-alus tain jaran nunin, cara timuq ah. Ya, paden. Nah, leq luah jaq alus, nggih, molok tain jarang, leq dalem jaq bejerage. Nah, mbe adiqan kedondong isiq duren? Adiqan? Duren atau kedondong? Mbe toq bede? Lamun duren beto duin? Di luar. Mbe molokan kedondong kance duren? Mbe molokan lendong? Lendong kedondong. Mbe bersihan dalem saq bedui luah kance kedondong saq molok luah? Molokan isin duren. Lamun kedondong, molok liq luah laguq liq dalem bedui. Apikan tan kelor kedondong, reh tetajoh te liq dalem. Laguq lamun duren jaq berapik-apik, lelah tebukaq, kadang-kadang saq sekatan bakat timen tejuluq ampoq tebau kebukaq duren. Lauq makaq-makaq kebukaq, isin lembut, manis, sengeh. Ie noh ibarat tiang pelungguh jari panjak Deside Allah, lelah tejaq ibadah, sembayang, kenyeken teliq bangket ngebang dengan. Kenyeken temaiq tindoq tesubuh ngap ngebang dengan. Abot begawean kadang-kadang laguq beradeng-adeng. Karena kita capek, beradeng-adeng, beradeng-adeng, eraq toq tiaq molah. Saq molah mangkin eraq toq susah. Dan itu dikisahkan oleh Allah dalam Al-Quran. Walau tara izil mujrimuna nakisu ru'usihim. Andai kata tiang pelungguh sami wikan, serminang, cingakin ruen dengan saq tinggal tecabut nyawen siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, kenyeken ndeq pecu begawean saq solah liq dunie. Saq teparan aran mate su'ul khotimah. Andai kata tiang pelungguh sami yaq tican siq Allah Ta'ala yaq serminang ruen dengan mate jauq dose. Nakisu ru'usihim inda rabbihim. Nunduk melu jengeq nangis di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sambil menangis. Apa sin tangis? Nyesel laloq waktu tebeng irup liq dunie ndeq engke du umur gawe bagus. Rabbana, uni makaq-makaq nunas jok Allah Ta'ala. Rabbana absarna, eh Neneq kaji, mangkin jaq pedas siq kaji gitaq ruen apa saq tesurah siq tuan guru, siq ulama, siq nabi, saq laeq-laeq dalam hadis dan Quran. Pedas siq kaji gitaq dengan saq tebales kebagusanne, gitaq tiang seneng di dalem kubur. Laguq dengan saq gaweq salaq pedas siq kaji jelerang gitaq mangkin niki, ruen saq melitik meloah, saq tepantok isiq malaekat, saq tesiksa siq aran jaq kubur niki salah satu taman leman taman sorga dan salah satu apa aran pelompong leman pelompong api nerake. Ndeq jaq kubur teliq nerake laguq pendet mantan dengan ngopen to tipaq pelompong, tipaq kubur, tao ndeq melitik meloah. Mako doang sopen, kode selang jok atas, pire-pire ton bau masak isiq. Ite mesaq-mesaq teliq julun cerobong no tao tepolo, to melitik meloah. Pedas siq kaji gitaq dengan saq mangkin nerimaq sikse liq kubur. Wa sami'na, pedas mangkin siq suaren dengan saq seneng kami dengah mengucapkan alhamdulillah di dalam kubur. Pedas siq kaji dengah dengan saq bejanjam-bejanjam di dalam kubur sakit laloq. Mawinan nike, ya Allah, farji'na na'mal shalihan. Oleh sebab itu, ya Allah, de kaji jan gamaq kaji tulak araq sejelo due liq dunie. Tiang bejanji bekerise, ndeq tiang gen gaweq lain-lain, kebagusan doang gen tiang gaweq. Ini taq tulak kire-kire? Nah, ie ampun ande manik Allah. Inna muqinun, mangkin jaq yakin tiang 1000% uni. Laq wah saq di dalem kubur. Ini taq tulak? Nah, sila, ie mawinan di dunia kita diberikan, wa yubasysyirul mu'minina alladzina ya'maluna shalihat anna lahum ajran kabira. Deside Allah lewat Qur'annya memberikan tiang pelungguh sami kabar gembira bahwa sai-sai gaweq kebagusan liq dunie, lebih-lebih di bulan suci Ramadan, Deside Allah akan memberikan pahala yang besar. Ajron nakirah malik, kabiron nakirah. Ndeq taukur benbeq beleq pahale yaq nican siq Allah Taala ndaq punya ukuran. Lamun ite jamaah siq tekene sekilo, 2 kilo. Pire siq de bejekat? 2 kilo setenge. Pire mauq de bejekat hasil bangket? Araq seton. Masih te bedoe entah. Mun Deside Allah jaq nenten araq bates pemberian Deside Allah. Semakin ikhlas tiang pelungguh sami gawe, semakin beleq. Yang pun khusus Ramadan, li wa ana ajzi bihi. Searan puase jaq aku ngepe, manik Allah. Aku epe urusan. Sengaq puase termasuk ibadah sirriyah. Ibadah saq ndeq tetaoq siq batur. Pade ruen dengan puase kance ndeq puase. Dengan nine saq haid-haid kance saq ndeq haid, pade ruen mungkin cuma maraq niki ngaji. Pade ruen maraq ruen dengan puase doang. Laguq saq wikan, nie saq epe awak bareng Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, luar biasa. Ie mawinan Sayyidina Ali karramallahu wajhah dalam sebuah fatwa beliau bahwa sai-sai bau kumpulang enam perkara, maka dia tidak akan repot. Dia akan dikejar-kejar oleh sorga dan dia akan jauh dari api neraka. Ya, diceritakan bahwa an Amiril Mukminin Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu ta'ala annahu qal. Sayyidina Ali sampun bebaos, sampun bemanik dalam sebuah fatwa beliau, "Man jama'a sitta khisalin." Man jama'a sitta khisalin. Sai-sai bau kumpulang enem macem, enem perkare araq leq diriqne masing-masing. Lam yada' lil jannati matlaban, wala min anin nari mahraba. Tidak akan dibiarkan dia dipanggil menjadi orang pencari sorga dan tidak akan dipanggil orang yang lari dari neraka. Artin, sai-sai tao araq leq diriqne saq enem perkare, dia akan dikejar oleh sorga dan dijauhi dari api neraka. Mbe saq enem niki, manik Sayyidina Ali? Sayyidina Ali niki pisaq Nabi, menantu Nabi. Ya. Kemudian dia diberi gelar oleh Nabi kita, dia paling kanak tame Islam, mu ie paling alim. Patonah. Empat sifat Rasul, selapuqne tebait siq sahabat saq empat. Abu Bakar Siddiq, Umar ibnul Khattab, Utsman bin Affan, Ali bin Abi Thalib. Saq paling toaq, Sayyidina Abu Bakar, ie nyandang gelar Nabi saq teparan Siddiq. Makanya Abu Bakar Siddiq. Kemudian Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, beliau seorang pemimpin yang tegas, transparan. Maka beliau diberi gelar amanah, adil. Beliau mampu menjadi pemimpin yang lebih menonjol keadilan, ketegasan. Tebeng gelar Sayyidina Umar amanah. Yang ketiga, Sayyidina Utsman, seorang pedagang kaya raya, tapi jujur luar biasa. Beliau diberi gelar yang ketiga, Siddiq, amanah, tabligh, transparan beliau. Mbe mu ambulie, lombok buaq. Kenapa sempulung ku? Lombok buaq, lombok, wah, ndaq girang bengkok-bengkok, ndeq girang berugung. Napi saq araq, iye. Sayyidina Ali paling kodeq, pinter luar biasa. Nabi mengatakan, "Ana madinatul ilmi, aku gudang ilmu, fa Aliyun babuha," laguq Sayyidina Ali langan pintu gerbang. Karena kepinteran. Maka Sayyidina Ali diberi gelar Fatonah. Selapuq jaq sahabat niki bergelar sidik, amanah, tablig, fatanah. Sengaq sipat Nabi wajib naraq leq para sahabat. Sipat saq turun tipaq sahabat wajib naraq leq imam-imam. Sipat saq araq leq imam-imam wajib turun jok ulama. Yang Mpok Maulana Syekh mengatakan, sipat saq wajib leq para anbiya, wajib pada ulama. Lamun empat sipat sino ndeq naraq, mereka jahil juhala, apalagi girang lekaq remehang. Dait inaq amaq berjuang selalu mengambil muka, leq paden makhluk si jari panjak, harap pujian kursi dan perak. Tuh, jadi sipat-sipat Nabi wajib turun ojok ulama. Ulama wajib menurunkan sipat itu kepada murid-murid ulama, kepada guru-guru, kepada murid-murid, kepada santri-santri, kepada seluruh umat Islam. Maka sipat sidik, amanah, tablig, fatanah niki wajib bagi umat Islam. Nah, napi baos Sayyidina Ali yang begitu hebat kecerdasannya, sai-sai kumpul leq diriqne enem macem, maka tidak akan dibiarkan dia lari ke sana kemari cari sorga, dan tidak akan dibiarkan dia lari dari neraka. Artinya molah-molah nerima sorga, jauh dari api neraka. Mbe saq enem niki? Awwaluha, saq pertama, arafallaha ta'ala fa ata'ahu. Pertama, wikanangne Allah Ta'ala, kenal dengan Allah. Dia yakin kepada Allah, dia akui Allah sebagai Tuhannya, muq ngiring temati, tenurut ojok perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kan rukun iman saq pertama percaya kepada Allah. Tewikanang, teyakin jok Deside Allah, muq telaksaneang perintah Deside Allah, sorga. Nah, napi saq teperintah siq Allah Ta'ala, selamen temampu, tengiring gaweq. Mbe saq tebalaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, tengiring hindari. Ye kenen takwa. Imtisalul awamiri wajtinabun nawahi. Tengiring gaweq perintah, tejauhin larangan, jauhang lekan segala macam pembalaq, ye aran dengan takwa. Dengan takwa doang kanggo tame sorge. Mbe dalil? Uiddat lil muttaqin. Wasari'u ila maghfiratim mir rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard, uiddat lil muttaqin. Pada becatan, encongan, gelisan untuk mencari ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada becatan siq kejer ampunan leman Deside Allah. Kedua, becatan siq kejer sorge saq tesiapang siq Allah Ta'ala untuk sekeq dengan luasan isiq dunie bareng isi. Untuk satu orang, satu kamar orang di sorga lebih luas dari dunia seisinya. Sai tesiapang? Uiddat lil muttaqin. Selapuq nike tesiapang untuk dengan-dengan saq bertakwa. Sai takwa? Saq gaweq perintah, jauhang pembalaq. Ramadan kita diberikan oleh Allah, tujuannya la'allakum tattaqun. Yaq encetak ite agen tejari penduduk sorga. Niki satu. Ye manik Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Man arafallaha fa ata'ahu. Pertama, dengan saq kenal Deside Allah, ampoqne mati nurut jok perintah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq aran perintah pasti naraq larangan. Ye kenceng bepasangan. Yang poq caren dengan toaq laeq, amar ma'ruf nahi mungkar. Saq solah teperintah, saq lenge tebalaq. Silaq. Tesuruq tepatuh siq Allah Ta'ala, berarti tebalaq tepecah belah. Tesuruq tesembahyang, berarti tebalaq tendeq sembahyang. Tesuruq tepuase, berarti tebalaq tetinggalang puase. Nah, berembe bates endah tegaweq perentah, mastata'tum, sesuai kance kemampuan. Ye ampoq ndeq tekanggo, ibadah doang tegaweq. Nunduk, nungkeq, sujud. Anak barang seninaq tebareh besiaq begang leq jangkih. Nah, ye ampoqne manik ulama, walil mu'ili fala yajuzu qu'uduhu am maksabin fali rabbihi mutawakkila. Leq tiang pelungguh sami saq bedoe sebiniq, bedoe bije jeri, ndaq tetegentas beh doang leq mimbar ngelining bilang masjid, laguq anak jeri ente ndeq mauq ngelor, ndeq mauq mangan. Sebab menafkahi anak istri hukumnya wajib, dan itu juga ibadah, itu juga perintah Allah tagawe. Mastata'tum, sesuai dengan kemampuan. Araq jaq bede-bede kemampuan te. Araq dengan saq begaq hasil sejelo, araq batur jaq terbatas betengerian, bekelemaqan. Ape base te, harian. Nah, keruan upaq lamun dengan lolowong, sekediq upaq. Lamun dengan begabah, begaqan. Lamun dengan jari, ape aran, supir, lalo dateng. Wah begaq mauq, wah sekediq. Nah, saq meno-meno semuanya itu adalah tetulak jok Deside Allah bahwa semua kita punya keterbatasan. Leq ibadah pun bedoe keterbatasan. Araq jaq dengan terawih 8 jam terawih. 30 juz semalem siq berayat. Tiang pelungguh jaq pire? 10 ayat. Nah, teromboq siq kul. Ye endah temampu, ni ndeq teturutang dengan saq 30 juz. Araq semalem poq tepolak selapuq tepaleng. Nah, ndeq ni ye ukuran ite. Ada orang yang dijadikan oleh Allah mampu seperti itu. Araq dengan tercepat terawihne leq dunie 7 menit 23 rekaat endah. Ndeq tebau turut. Moye doang rereq tegitaq. Apalagi taq rukuk sujud. Ape tebace malik? Nah, ye ampoq beda-beda, wallahu a'lam. Allah Maha Tahu semua. Berembe-rembe kepecat panjak, wikan Allah Taala. Berembe-rembe kadeng panjak, wikan Allah Taala. Saq paling menentukan adalah hati. Timaq jaq 30 juz side berayat bilang malem, laguq adeq saq teboye leq TV doang. Niat. Adeq saq terkenal, iye wah mauq ndeq mauq pahale. Ha, ye mawinan ku terawih karena Allah, ku puasa karena Allah. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Sekeq wah niki, man arafallah fa ata'ahu, insyaallah surge. Te yakin jok Deside Allah, poq tengiring turut perentah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wasaniyatu, saq kedue, arafas syaitana fa asahu. Kenal ne kance setan, ampoq ne berusahe tinggalang, ndeq mele turut setan. Wikan de setan, Bu? Pire macem setan? Due, minal jinnati wan nas. Araq due macem setan tejariang siq Allah Taala, araq aran setan jin, araq aran setan manusie. Lamun setan niki mbe toq sipatne, mungkin tite naq tegaweq salaq jaq iye wah aran setan niki. Sengaq setan niki ndeq nuah kenaq entan ndeq naq batur. Pelajar lain dateng, piaq ndeq jari ulama dateng, kanggo ndeq ngaji side jaq unin bareh. Kanggo ndeq sekolah side jaq tijinang siq dengan gaib unin. Kanggo ndeq ngapal side jaq wah jemaq yang tetumpahang ilmu. Ni ndeq patiq saq meno-meno jaq setan. Ndeq naraq dengan selung-selung bedoe anak mangkin. Laeq doang leq zaman Siti Maryam, sekedar membuktikan kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndaraq dengan sugul leq tian inaq selese, ndeq nulaq sekolah, tibe-tibe jemaq apal Quran, paham Quran, jarin ustad, ustazah, secara hukum dunia itu tidak mungkin. Hanya bagi Allah mungkin, tetapi kemungkinannya pun sulit karena proses. Allah Ta'ala doang wikan, mampu Allah Ta'ala turunang Quran siq 30 juz sekaligus terimaq siq Nabi ente. Laguq kembeq nampuqn sekediq-sekediq turun jangke bertahun-tahun, 22 tahun turun Quran niki, adeq saq pertame becat entapal, becat entegaweq. Sengaq Quran ini menjadi jawaban leq pertanyaan si gen dateng, sebagai informasi kejadian yang akan datang, sebagai cerita kejadian yang sudah liwat, semuanya dirangkum dalam Al-Quran. Sehingga araq dengan beketuan, turun ayat. Oh, jemaq mun araq ni ongkat ne beketuan tipaq pelinggih de, ya Rasulullah, ni siq jawab. Diberitahu. Mampu Allah sekaligus. Laguq adeq saq araq aran proses. Ndeq naraq aran simsalabim baq kedabrak langsung jari. Nah, mangkin lueqan dengan mele instan doang, mele becat doang. Nah, karena itu, mari, lamun araq pegawean-pegawean saq nyata-nyata bertentangan dengan agama, sampunang pelungguh turut. Mangkin araq dengan ngajahang, lamun te nyembah Allah kafir. Mun te nyembah selain Allah lebih kafir. Uni. Bingung jamaah bodo jaq isiqn. Mun dengan saq ndeq taoq kenen, bingung. Berarti mun tuah bingung jari dengan Islam, pade si ndeq tao. Padahal Quran, la syakka fih, la raiba fih, hudal lil muttaqin. Nah, niki. Ye mawinan, tesuruq tebekenalan isiq setan, bukan untuk didekati, terapetin untuk kita tinggalkan. Nah, tetenaq tarune ndeq wah teraweh, ye sunat teraweh nu. Apa pentenaan niki? Setan pesiq. Nah, aro bau dijemaq teraweh muni. Nah, itu perbuatan-perbuatan yang sia-sia. Nah, niki saq ketelu manik Sayyidina Ali, "Man arafa syaitan fa asahu." Lamun kenal, taoq sifat-sifat setan, ciri-ciri setan, jauhin ye, ndaq barengin ye. Baik itu setan jin maupun setan manusia. Lamun setan jin jaq muraq, tebacang ayat kursi pelain, tengebang pelain. Mun setan manusia, selekin solah siq tengaser, selekin rapet tokol. Selekin solah, teselekin rapetin. Ya ampoq, sifat toq tepedasang. Lamun kenti tenaq ndeq demenang, tuan guru saq tenaq tegaweq bagus solah-solah jaq. Nah, sifat perlu tandaq niki. Sengaq ndeq selapuq dengan bagus demenang endah. Timaq jaq tenaq pelungguh bedoe bilang jelo siq tuan guru sangge, pasti waraq dengan ndeq putih demen. Timaq tang saq tiang endah tundang maraq niki, sang ndeq pelapuq pelungguh sami demen endah. Nah, mudah-mudahan pelungguh sami demen. Lanjut tiang tundang niki. Nah, menolah kira-kira sehebat-hebat dengan lueq dengan ndeq demen. Sein hebatan siq Nabi, lueq keluargene ndeq demenang siq Nabi endah. Kembeq nampun ndeq tedemenang, merasa tersaingi. Sengaq sifat setan ndeq demen besaing. Mun naq beridap kalah saing, mulai nuah tenaq batur ngelawan. Nah, mudah-mudahan tiang pelungguh tejauq dengan sifat-sifat setan. Niki saq kedue. Saq ketelu, wassalisatu arafal haqqa fa atba'ahu. Ketelu dengan saq wikan taoq aran kebenaran. Taoqne kebagusan, deming kenal kebagusan, mu demen gaweq. Tican pelungguh mene beleq pahalen dengan ngaji bulan Ramadan, pelungguh terus, timaq jam 2 silaq. Jam pelungguh nyare jam 2 niki. Tiang doang baruq, wah, tiang mentelah leq langan siq ngantok. Wah, nguit ruan rurung niki separuh. Nyerang tiang mentelah irin maten siq cairan niki. Ndaq saq telat dateng niki. Piran telat tiang soal. Nah. Taoq taran pahalen dengan ngaji, gaweq tekeq. Taoq tepahalen dengan sembahyang sunat, gaweq tekeq. Nah, semuanya ini Ie aran dengan arafal haqqa fa atba'ahu. Wikanangne kebagusan, mu demen gawe. Tebadaq meni pahalen dengan saq aran teberdoa munajat kepada Allah, memanfaatkan bulan Ramadan dengan bacaan-bacaan doa, selawat, sebagainya. Mu ie nyebapang te telang ngantok, telang lelah te. Apa? Karena kesadaran. Coba silaq lamun te ndeq sadar, ndeq teyakinang maraq pemelinggih pelungguh dadi doang, ndeqman jam 2 pelungguh rauh. Melinggih mangkin wah jam 3.30 lebih. Jage keq laguq. Oh, iya, 3.30 kurang 3 menit. Nah, wah lebih sejam pelungguh melinggih. Laguq karena kita termotivasi, kita kenal kebaikan, taoq taran pengajian, wikanang te pahalene, mu telang lelah niki. Karena kita atba'ahu, kita mengikuti. Insya Allah, janji Sayyidina Ali, sorga sinaq tebales. Mangkin toq telah melinggih, eraq yaq tebales siq sorga saq nenten naraq lelah tiang pelungguh sami di sana. Nah, niki saq ketelu. Saq keempat, wa arafal batila fattaqahu. Nah, saq keempat, dengan saq wikanang kelengean, kesalaqan, mu jauqine ie, ndeq mele turut. Oh, ne salaq, ndeq tekanggo. Ne ndeq tekanggo, ne haram, ne makruh, saq tahrim. Nah, lamun te ndeq besapaq, ndeq tekanggo bulan puase, batal pahale puase. Lamun te ngerumpi, keto-ketiang raos, telang pahale puase, wikan, mun ndeq tegawe. Nah, ie aran kita kenal kejelekan, wikan pelungguh kebatilan, tapi nenten tegawe, jauqang te ie. Sengaq ie jeneng ringanan tojok kiri bareng kawan. Silaq lamun pelungguh ngengat, mbe ringanan idap tengengat jok kawan kance jok kiri. Anden taq nyerep, mbe idap, maiqan idap tenyerep jok kiri jok kawan. Silaq mun tekedu montor, pelinggih saq girang kedu Honda, mbe longgaran idap temuter langan kiri bareng temuter jok kawan. Ie muraqan ojok kiri. Kemben, ite muraqan demenan tegawe, ringanan tegawe lenge siq gawe solah. Ya. Coba silaq mun tepantok batur becat, molah dong nyaq meneq-meneq. Laguq tepesolah, tesolahang angen batur saq wah tepantok niki muraq atau sekat? Kegedek dengan separo, jangke nyumpaq siq tejon separo. Ha, dengan ujian. Sekedin taq nyerep jok kiri jaq pedas wah siq minton bare. Mun kanang jaq pedas rue ngengat jok kawan. Ye ampoq teistilahang siq para cendekiawan, saq ringan-ringan niki ie becatan tegawe siq saq oleq kiri. Sengaq saq kiri niki biasen kesalaqan. Sering dikebut, maka di Quran kan, ma ashabus shimal, ma ashabul yamin. Ya. Sullatun minal awwalin wa sullatun minal akhirin. Kemudian nanti mengatakan, ashabus shimal, ma ashabus shimal. Luar biasa kehebatan golongan kanan. Alangkah ruginya kelompok-kelompok kiri. Nah, kan di dalam surat Waqiah tekelompoqang tejari telu golongan, araq golongan kanan, araq golongan kiri, araq golongan tengah. Mun di rurung, di garis putih niki aran garis netral. Lamun te liwat harus kedu jalur. Ada jalur kanan, ada jalur kiri. Lamun leq Indonesia jaq kiri langan leq rurung. Mun te nyalip langan kanan. Mun to Mekah jaq kanan lain dengan mirik. Angkaq supir kiri taoq. Mun ite leq Indonesia sisaq kiri langan, kanan toq supir. Nah, ie mawinan, ya, tanjurang te niki saq salaq-salaq, tanjurang te berkenalan, wikan mbe saq salaq, ampoq te tao hindari. Sebab lamun te ndeq wikanang saq salaq, ndeq tewikanang care tehindari. Yang mpok tesuruq berkenalan dengan yang baik, berkenalan julaq dengan yang salah. Ni sipat ndeq kanggo, ni ndeq kanggo. Adeq tetaoq saq mbe saq perlu tehindari, mbe saq perlu tegawe. Nah, niki saq keempat. Saq kelime, kari due. Man arafad dunya farafadaha. Kenal ne aran dunie, musiq jauqang. Siq teteh sipat-sipat dunie. Ape kenen kenal dunie, jemaq ndeq de berusahe, engkah de bedagang, aru dunie doang, ndeq. Kenen saq anuq niki, lamun ape saq tedoyang niki hanya tejari kemegahan dunie doang. Laguq lamun napi saq tican teliq dunie niki tekeduq untuk akhirat, jaq mule ie, fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Dengan saq enggan-enggan doang tenaq teraosin dunie, mun tetenaq nyumbang jaq mulai bareh juluq, mun nyumbang jaq ne juluq. Nah. Jadi hanya dia ingin mewah dunia doang, laguq ndeq engkayun yaq tetenaq mewah di akhirat. Nah, lamun sekedar dunia doang jaq, ie bedoe bates. Ibarat lolon kayu bunut. Buaqne kocet, lolonne beleq. Bon tekadu jamin temue siq buaq bunut? Ndeq. Enggan, tao sekedar mun panas bau tekadu bebau. Ie ibarat dengan sugih leq dunie, laguq ndeq mele tetenaq nyumbang jok akhirat. Peyuq dunie doang toq mbau bekedu, leq akhirat jaq sie-sie. Sarian noh buaq lende. Daun kocet, lolone kocet, buaqne beleq. Semen te temueq tuan guru siq lende? Semen te. To leq hotel murah atau mahel? Mahel lende leq. Bon tekadu beratep daun lende? Ndeq. Bon tepiaq jari teken? Ndeq bau endah. Laguq buaq luar biase. Berarti mbe hebatan lende siq bunut? Nah, ibarat napi lende niki, tiang pelungguh sami saq rajin ngaji, sekedar ongkos ngojek doang bedoe, laguq lumbar tengaji, buaq pengajian beleqan siq buaq lende. Kepeng saq sugulang ibarat daun lende. Ibarat lolon lende. Sengaq mun ndaraq lolon, ndaraq to neket buaq. Ha, ndaraq daun ndeq nini idup lolon. Ha, daun saq kodeq, ie nyebapang lolon idup. Lolon saq idup ie nyebapang buaq sugul beleq. Nah, silaq ndeq sesuai lelah pelungguh melinggih margi kance nilai yang Allah akan berikan kepada kita berkat bulan suci Ramadan. Nah, saq kenen tekenal dunie, aran dunie niki, dana yadnu dunuwan. Dana yadni daniah. Aran dunie niki rendah. Lamun salaq taoqn tekadu. Dana yadnu dunuwan, rendah. Dana yadni daniah, jeleq. Ha. Jari dunie niki lamun dunie doang taoq tekadu jaq lengin. Bawaq nendah. Laguq lamun dunie niki tekadu kejer redan Allah jaq, inilah dunia yang mulia. Ye saq kenen dunie toq tebetaletan, di akhirat toq tebau buaq. Saq terakhir, man arafal akhirata fatalabaha. Manik Sayyidina Ali. Saq keenem, kita kenal, kita tahu akhirat, kita kenal sorga, ampoq teberusahe pete kebutuhan akhirat. Mbe saq bau tepiaq jari sangu leq akhirat, mbe saq bau nyebapang ite tame sorge, sengaq sorge bedoen lawang balu, araq aran lawang duha, saq rajin sembahyang duha, lawang duha langan tame. Araq saq rajin puase, araq Babur Royan langan tame. Lawang dengan saq rajin puase. Araq aran lawang Babus Sodakoh, saq rajin nyumbang, rajin besedekah, rajin nyumbang, ye langan tame. Ya. Araq dengan nine jaq araq empat pegawean, araq telu pegawean. Sembahyang lime waktu, puase bulan Ramadan, jagaqne diriqne lamun selakiqanne ndeq araq leq bale, jagaqne kehormatanne ndeq terimaq dengan saq ndeq demenang siq selakiqan. Keempat, taat nojok semame, nojok kanggon lawang bembe langan kanggo tame, pilih, bebas. Lawang Royan silahkan, lawang Duha silahkan, babu sedekah, babu shalah, babu zakah, mbe-mbe kanoq langan tame, mun dengan nine saq rajin sembahyang, rajin puase, jagaq diriq kehormatan, bareng taat ojok selakian. Nah, ie toq berat saq terakhir niki. Lamun tekenyeke demen jaq taat jok semame. Lamun ndeq demen jaq mulain tengomeh-ngomeh. Ah, ie toq berat. Laguq perlu ente wikanang adeq tetaoq mbe saq iaq tegaweq bareng ndeq. Perlu ente wikanang akhirat, perlu ente wikanang berembe entan tiaq kejer akhirat niki. Yang pun paling akhir Sayyidina Ali mengatakan, "Man arafal akhirata fatalabaha." Dengan saq sanget untung yaq tame surge saq keenem, dengan-dengan saq wikanang akhirat, mu berusahe gaweq pegawean-pegawean akhirat. Nah, niki ruen pengajian tiang belauq bedaye. Mudah-mudahan araq manfaat di tiang pribadi dan untuk kita semua. Semoga Allah memberikan kita rahmatnya, mengampuni dosa-dosa masa lalu kita, dan memberikan kita kebebasan agar kita nanti masuk surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Mari kita baca Fatihah untuk semua yang pernah berjasa leq tiang pelungguh, guru-guru kita, ibu bapak kita, papuq baloq kita yang sudah meninggal, mudah-mudahan selamat dalam kubur, mauq rahmat maghfirah Allah. Saq masih irup mudah-mudahan belo umur, kuat iman, mati dalam iman. Tiang pelungguh sami saq hadir mudah-mudahan belo umur, murah rezeki, kuat iman, jangken temate demen ngaji. Bisirril Fatihah. Wah, lebih sejam tiang belauq bedaye, mangkin mik tiang kembalikan kepada sahibul majlis. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sang niki, sang tiang, sang pengajian kedua niki sang ya jaga penutun. Oinan nike, lamun araq pelih salaq tiang oleq pengajian saq julu jangke mangkin, tiang tunas maaf nggih. Terima kasih. Alhamdulillah, sampun lueq icanin pelungguh sami nasihat-nasihat agama, fatwa-fatwa para ulama. Alhamdulillah, mudah-mudahan napi saq tebaosin sampean siq beliau membawa berkah dateng pelungguh sami. Lamun pelungguh sami jaq yaq harapang berkah. Ya, sangat harapang berkah, berkah niki. Lamun saya keilmuan jaq niki terlalu ir, saya nyeleke. Nggih. Aduh, mudah-mudahan saya mauq berkah, berkah ilmu, berkah waktu. Nggih. Mudah sebagai penutup, nggih, yang selaku ketua yayasan pondok pesantren niki, nggih, mungkin wah waye, mungkin wah pertengahan Ramadan. Niki lamun araq niki zakat-zakat fitrah niki. Nah, mulai itu laguq saq afdol nih kan, masa paling afdol ya. Ini tuh paling afdol ya. Yo fitrah yang sugul juk masjid ya, lalu sembahyang Aid ya saq afdol, laguq masa dijerujutin tiba bejurutan. Ah, gitu. Yang milih ya, pokok sawang saling iraq gitu. Ande dode pelungguh saq wajibang mitrah araq lime, lain due, saq lain telu kan ngono. Endah kalau ibadah niki harus kenter. Itu bagus ibadah-ibadah. Ibadah niki harus jenius, endah. Harus pintar. Mungkin lamun befitrah ojo dengan miskin selesai, dia menah telur selesai. Coba lamun mitrah juk keriki, ande situ beli semen, kan ngelek kan tetap. Mengasang sila. Nah, kewajiban selesai, niki manfaat masih lampaq. Niki, iya ampun, lamun beribadah harus tenter endah. Nah, mungkin tenter, tenter bagi-bagi, ngono kan. Nah, gitu. Baru itu. Atau bije-bije saq ngaji leq deriki, wah wajibang, no kan? Nggih. Endah adeq-adeq saq munajat niki kan. Nah, timbang fitrah tutup deh, fitrah lumayan. 160 kali 2 kilo setengah, kan mauq kena pondasi pondok, kan? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nah, niki harapan tiang, ya, mudah-mudahan, nah, niki tiang pelungguh sami tetep, nah, niki sehat walafiat. Nah, sengaq lamun ndeq sehat, nah, ndeq bejulu, ya, ndeq wajib fitrah, ya, kan? Ndeq wajib bejulu dengan, kan? Nah, mudah-mudahan sesapuan bakat siq wajib fitrah, adeq saq, nggih, adeq saq sampai akhir Ramadan mauq nikmati ibadah Ramadan niki. Nggih, daweg bareng tutup majelis maraq biase siq 21. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا.